Nunatsinni upperisat ikittunnguupput. Ilaasortaqarnerpaapput ilagiit Lutherikkut evangeliusiortut. Missiliussagaanni nunatta inuisa 97 procentii ilaasortaallutik. Sinnerisoorlu katoliullutik, Jehovaallutik, allamilluunniit ilaasortaaffeqarlutik. Tassa Guutip naalagaaffianik nalunaajaaneq. Immaqa toqqaannarlugu oqaatigaanni upperiarsornerit sumiittullu sugalualluunniit palasiisa iluamik samminnissimannginnerannik peqquteqartumik silarsuarput massakkut. Ajorsilivissimasoq, ajorsivissimasorlu. Aadamip Guutimik naalakkunnaarnerata kingorna Saatanip naalagaaffigilerneraninngaanniit ulluni kingullerniittuulluta nalunaajaatigigipput Guutip naalagaaffia takkutilivissoq. Qanorlu iliuuseqartariaqarluta. Qanoq paradiisinngortinnagu, qanoq inuunerput aqqareersinnaanerlugu paradiisimi inuunissamut tulluarsaareerlugu. Massakkut inuuaasarput nassaraluarutsigu aamma taqqamani utoqqalinertumik piuarluta assigiinnartussaassammagu. Una neriuutigatsigu inuujuaannarsinnaaneq Biibilip eqqartugaa. Taamaalilluta qilanaaralugu toqqississutigisarput, qallunaatoorlugu stresserunnaarutigisarput piffissarsuarmik peqaleratta. Allanut tunniukkusullugu aamma ilagerusullugillu paradiisimi inuunissamut naassaanngitsumik pilluarluni. Nalunaajaassutigaavut taakku. Sooq taanna illit qinerpiuk inuuninni? Tassa oqarnittut, Biibilimi eqqartorneqartoq nalunaajaassutigineqaqquneqartoq Guutip naalagaaffia uumajuaannarsinnaaffik. Massakkullu misissorluaanitsigut nalunarnani ulluni kingullerni inuusugut, tassa Saatanip naalagaaffiisa ulluisa kingullersaanni. Taamaalilluni Guutip naalagaaffialu Saatanillu naalagaaffialu paarlaatilerfianiilluta. Taakkualu misissorluarlugu Biibili paasinarluarluni Jiisusip oqarfiginiarai akiliussinnaanagit uumaannarsinnaammata. Namminneq imminnut isernissamut akiliuttariaqartut, tassa inuunertik aaqqereertariaqaraat. Namminneq toqusut akiliunniaramigit makeqqinnissaat uumajuaannarsinnaaffimmut. Taamaammat tusarakku uumajuaannarsinnaallunga. Nakorsanngorusunnikuuvunga, timmisartortartunngorusunnikuuvunga, advokatinngorusunnikuuvunga, tamarpassuit pilerinaqaat. Kisianni nalunngilarput, atuarniarnermi piffissarujussuaq atorneqartartoq taamaalilluni immaqa marlussuinnaat angumerisinnaallugit. Taamaalilluni immaqa piffissaasuaneq qamaniilersimalluni. Kisianni inuunerup naassaanngitsup angusinnaanerat tusarneratigut toqqissiallanneq piffissaqaqaagut eqqissilluta annannissaq sulissutigeqqaarniartigu atuarusunnersuarmik aningaasarsilluarnartumut Guutip naalagaaffia ilikkanngitsoorlugu isinngitsooqinagatta. Taamaalillunga ilinniaqqinnissaagaluara massakkut uatseerallarlugu Guutip naalagaaffia sungiusarsuataarpara suli malugisinnaagakku sanngillunga. Nukittorusullunga taavalu aamma nalunaajaalluarusullunga. Sapinngisanni asasannguakka tamakkerniarsaarusukkaluarlugit uumajuaannarfimmi pilluarfissamut iserfissamut. Soorlu tamakku oqariartuutit qanoq ulluinnarni malinniartarpigit? Tassa oqariartuutit pingaarnerit ilagivaat, Jiisusip maligassiuilluni iliuuserisaa nalunaajaalluni matumi matumut. Palasit taamanikkut oqarfigisimavai imaattoq ajortumeerai. Tassa, Petrusip oqarneratut matuersaat tigummisimagaluarpaat pilluarnissamut. Tassa, Guutip innuttani pilluaqquai, pilluallaquai. Taamaalilluni, ajornannginnerussammat allatsissimavaa oqaatsini qanoq eqqarsaateqarfigisimanerlugu inuk paatsuugassaajunnaarlugu. Taannalu palasit kikkulluunniit inuiaqatigiinnut saqqummiussagissaraluarlugu. Kisianni killilerujussuarmik saqqummiisartut nalunngilagut massakkut. Uagut naluarput susoqassanersoq Guutip naalagaaffiani ila, naalagartarnernitsigut. Kisianni uani ilinniarluarneqartarpoq sammiuarneqarlunilu. Taamaalilluni Guutip oqaasia Biibili issukuttaagaluartoq. Naallugu ukiut tallimat ingerlanerinnaanni immaqa arlaleriarlugu naararneqartarluni sammiuarneratigut. Taamaalilluni inuk, toqqissisimalluni periarfissagissaarlunilu eqqarsaatini sangutinniarsarisinnaallugit taassuma tungaanut pilerigunniuk uumajuaannarnissaq pilluarluni. Allassimavoq imaattumi Mosesi allagaanni imaat sammeqqullugu, samminissutigeqqullugu meeqqatsinnut makittaraangatta, aqqusinikkut pisuttaraangatta, angerlartaraangatta, issiasaraangatta, innartaraangatta. Eqqumanerput tamaat sammeqquneqaraluarpoq. Kisianni soorlu uanga Lutherikkunninngaanniit aninngikkallarama qanoq naalagiakulatigivunga, immaqa ukiumut ataasiarlunga naalagiartarpunga. Taavalu aamma paasisaqavissananga naalagiartarnikkalu akulikillisikkaluaraangakkit tusartakkakka taakkuujuaannartarlutik allassimaffitoqanngillat taakku. Kisianni uani sapaatip akunnerani pingasoriarluta naapittarpugut. Saniatigullu marloriarluta aamma nalunaajaaniarnitsinni piareersaqqaartarluta qinoqatigiilluta. Pikkunartuugami Saatanip naalagaaffigigamiuk massakkut silarsuarput, soorlu Paulusip oqarneratut Saatanip ataaniippugut tamatta massakkut. Taamaalilluni Saatanip nukinnik atorlugit tamaasa Guutip innuttarigai saassutarisussaagamigit soorunami. Aamma taama allassimagami. Malunnartarpoq aamma nalunaajagaangatta akerartortinnangaatsiartarpoq. Taava immaqa ilikkarluarsimanagu Biibili nikallornarsinnaavoq. Kisianni ilikkarluarsimagaanni nalunanngilaq ajattussavaasi, allaat ilaquttatsinnit ajattorneqassalluta tassunga saassimagatta. Ima taamaammat allassimammat Guutip oqaasiani sammilerumma, Guuti oqartoq, sammilerumma ajattugaangaassaatit, allaat eqqikkatut isigisaassaatit. Tuppallersaatigiinnartarparput tamanna allaat ilisarsissutigiinnarlugulu. Hvad går jeres tro ud på? Vi er katolik. Den katolske kirke er en meget gammel kirke, som faktisk udgår fra Katuliussuseq qangarnisaaqaaq, apustilit nalaanneersuuvoq. Taamani 1600-kkunni upperisaq sammivinnut arlariinnut pilinngikkallarmat, sulilu Lutheri pikisitsilluni allamut saanngikkallarmat. Aallaqqaataanimi Lutheri katuullisut mattuttuugaluarpoq. Taama oqarpoq Jiisusip najaaraa mattuttoq Agnes najukkamini Nuummi. Aallaqqaammut upperisaq ataasiinnaagaluarpoq Lutherisiortoqarani. I kirken og gik sin egen vej, så var han en katolsk munke, for eksempel. Det eksisterer ikke en luthersk kirke i starten. Det eksisterer en kirke. Hvorfor har du valgt den tro? Du ved, jeg er født i Frankrig. I Frankrig er de fleste katolikker, så jeg er døbt i den katolske tro. Frankrigimi inunngorpunga. Nunamilu tassani amerlanerit katuliupput. Taama Jiisusip najaaraa mattuttoq Noel oqarpoq aperigannisooq katuliuneranik. Katuliussutsimut kuisippunga angajoqqaakkalu katuliupput. Qinigaraara qinerneqaatigaaralu Jiisusip najaaraanissaq. Taamaanneq tunissutaavoq ingerlateqqitassaallunilu. Tamanna angerakku nuannaarutigaara. Guutimut tunniusimalluinnartuussaanga. Katissimanangalu inuit kikkuussagaluarnersut najaaraaffigissavakka. Guutimullu tunniusimagama qinusassaanga, iivangkiiliulu Biibililu eqqarsaatersorfigisarlugit. Aamma iivangkiiliup tunniussai ulluinnarni isumaqalersinniartassavakka. Og da deret liv viet til Gud, så den indebærer, at jeg beder, at jeg mediterer og evangeliet og Bibelen og prøver at sætte det i mit hverdag. De budskab, som evangeliet giver os. Det, som den kristne kirke, som den katolske kirke er jo en kristen kirke, det, som den siger, det er jo i virkeligheden, at der findes Katuullit kristumiuupput, taakkulu oqarput inuuneq asanninneqarlunilu nuannaarneqartoq, eqqissineqarlunilu kiffaanngissuseqartoq. Tamannalu ulluinnarni nukittorsaataasarpoq. Oqartarpugut Guutip pinngortitarigaatigut. Inoqatini kikkut Guutimut uppernersut paasisariaqarpakka. Timitta perusussutaanik aqunneqarutta, taava nerinissaq sininnissarlu, kinguaassiornissaq sulinissarlu eqqarsaatigilissavagut. Tamannalumi ajunngikkaluarpoq. Tamakkuli anersaaqartinngikkaanni inuuneq nuannersoqaranilu eqqissinartoqarnavianngilaq. Inuppassuit inuunerminni imaqarnerulersitsisussamik tulaavigisinnaasamillu ujartuiuarput. Taava ilaat upperniaqatigiit ilaannut ilaasortanngortarput. Tassanilu malittarineqartunut ilannguttarlutik. Katuullit malittarisassarpassuaqanngillat, oqanngillat imaaliussanngilatit, Inuulluarnissarli siunertaraat. Søger, kan man mærke, efter noget mere i tilværelsen, en åndelig dimension, noget, de kan forankre sig til. Og så søger de, så finder de måske nogle af de her forskellige sekter, og tit er det jo sådan, at folk ønsker sig tit at finde et trossamfund, som har rigtig mange regler, sådan så de rigtig kan føle, at nu er der virkelig kommet gang i den. Den katolske kirke har ikke så mange regler og ting, man skal, og ting, man ikke må, og sådan noget. Det går mere ud på at være glad for livet og være glad i livet. Upperisaq pillugu Qaqortumi utoqqaat inuusuttullu aperaavut upperisaq sorleq upperineraat. Tassa naaggaartuuneq upperivara. Lutherikkuussaq. Taanna sumiissumaarput meriaannitsinnilu tassa silattoqqupparput taanna upperisaq ingerlallugu. Upperisaq allat aatsaat qanittunnguakku soorlumi ukiut qassit 50 ingerlalernerani aatsaat soorlu pinsisiortukkut makkua takkupput. Kingusinnerutillu ihuuat. Tassa taanna upperisarpugut upperisaraq. Lutherikkuuvunga naaggaartut. Qanoq ulluinnarni oqariartuutai malinniartarpigit? Tassa ulluinnarni oqariartuutai malinniartarpakka soorlu ullaakkut antarteqarnermi oqaatigisaa, soorlu Nuumminngaanniit ilaa. Aap. Nuumminngaanniit aallartikkaangat. Taanna isumaliutigisassaq ullormut eqqarsaatigisassatut toqqagaq. Taanna aamma soorunami uagut aamma imaattoq peqqikkatta eqqarsaatigisarparput massa taanna oqaluttoq imaattunngikkaluarlugu. Ilisimatinngikkaluarlugu soorunami ungaseqimmat aamma. Kisianni tassa tuppallernartarpoq aamma taamatut pineqartarneq. Tassa taanna ataatarpunga malinniartarpara. Tassa qangaaniilli tassa oqariartuutai eqqarsaatigisarpatit? Soorlu piarmiaraaninnullu taanna atortuarpara. Malikkusuttaqaaq malinniaraluarlugu, taamaattumik sukkulluunniit uanga eqqarsaat una pieqqaartarpara. Naalaganngaaq qanigapaarsuaqartikkiuk, qarlukkulu matuuspaarikkit. Tassa meeraaniinnilli tamakkua ilitsoqqunnikuuatit? Suu, tamakkua atuartaqaakka. Aap. Taamaattumik upperneq pillugu apersorneqartillunga akissuteqarnermut ajorpunga. Ilisimareeqqakka meerartartut aamma ilisimassammassuk. Soorlu qanoq? Suu, asanninneq tassa taavaarpara, asanninneq, naakinninneq. Inunnullu ajunngitsuliorneq. Illit upperisaq sorleq upperaajuk? Uanga Lutherunnik ilaasortaavunga. Kisianni uanga nammineq Guuti upperinngilara. Aap. Illit ulluinnarni upperisaq pingaartippiuk? Uangarpiaq nammineq pingaartinngikkaluarlugu kisianni pingaartippara ineqatormi upperisartut pingaartissat. Atassami. Pingaartitsinerit ima ataqqisarpakka. Aap. Ulluinnarni oqariartuutai illit malinniartarpigit? Ja. Ima inatsisit qulit eqqarsaatigisarpakka soorlu arlaannik ima ajortuliorsimagami imaluunniit soorlu arlaannik kukkusumik iliorsimagami taakku eqqaasarpakka taavalu. Tassami kukkusseriluarsinniarsarillugulu. Isumaqarpit akulikinnerusunik inuusuttut naalagiartariaqartut? Tassa inuk imminut naalagaavoq. Uanga taama isumaqarpunga. Pisariaqartissorujussuuvoq taava naalagiassaaq. Kisianni nalunngilara amerlanerpaat oqaluffiliarniarput. Pisariaqartissorinnginnamik ullutsinni perorsagaannikuunatik inuusuttuaq. Tassami. Soorlu ataatarpoortitaaneq ajorpugut, Biibilimik atuartitaaneq ajorpugut, tussiartitaaneq ajorpugut. Ullutsinni taamatut inuusuttut pissuseqalernikuupput. Aaliarpeerlu ajorluni, haissaarluni. Imaattumik. Tamakkuninnga upperisarpalasanilluunniit ordningeqartarnissaq tamaani. Uani utoqqaat inaanni tamaani. Kissaatigilaaraluarpoq. Ingasappallaarpa oqassalluni illit upperisaqanngitsutit? Ilumut. Ingasappallaasooq. Pinngortitaasitsitsinnut tamatta immaqa upperisaqarpugut. Tassa illit sumut ilaasortaavit? Tassa kalaalerpassuartut allatulli Lutherikkunnut. Ilagiinni Lutherikkunnut ilaavoq. Kisiannertaqartippat. Suna kisiannertaagami? Meeraaninni meeqqat allatulli, nunaqarfitsinni meeqqat allatulli upperpunga. Oqarsinnaavunga upperpunga, naalagiartarpunga taavalu ataatarpootaarlunga. Kisianni inersimalerninni eqqarsaatersuutigisartagakka aporfigisaramik. Suut? Pingaarnerpaavoq pinngortitaq. Pinngortitami pinnittarnerput. Biibilip aallaqqaataani Guutip Aatamik pinngortikkamiuk oqarfigivaa aamma illit pissatit. Pinngortitaq uumasugilu. Kisianni uanga isumaqarama aamma inuiaat allat piniartukkuusut taama isumaqarput. Isumaqarama uagut pinngortitami ilaaginnartugut. Pinngortitaq pigigaatigut, imaanngitsoq uagut pinngortitaq naalagaaffissaralugu pigigatsigu. Tamanna upperisannik qanoq ilillugu aamma angussinnaagakku? Ja, upperisaq pingaaruteqaqigami. Inuiaqatigiinni assunniisarami. Inuunermi malittarineqartarami upperisaq. Taava malittagut pissutigalugit avatangiisitsinni arlaannik iliuuseqartarpugut. Ukiuni kingullerni 500 immaqa Europamiit kristumiulluarniat, kristumiulluarniartutut isigisarput. Qanoq pinngortitami iliortarpat. Ukiuni kingullerni ingammik 100-ni. Nunarujussuaq aserortertarpaat, uumasuut nunguttarpaat. Tassagooq pigigamikku imminut oqartussaagamik, Guutimit peqquneqarlutik nunamut maani naalagaasassanngortitaagamik. Uanga taanna anniarilluinnaqqissaarpara. Aamma indianerni upperisaanik tamakkua paarneqartarput. Tassa illit ila USA-miipputit ukioq ataaseq. Taakkulu eqqillit aamma ilinniarfigisimallugit. Ukiup ataasiinnaanngilaq, ukiut arlaleriit tasamaniipput. Eqqillit oqaloqatigisarpakka. Taavalu ilaat upperisaminnik pingaartitseqqilersimasut naapittarlugit. Taakkua uaguttut siulitsitulli pinngortitaq ataqqilluinnarpaat, suut tamaasa uumassuseqartutut isigivaat. Taava innarlissanngilagut aamma uumassuseqarmata. Aamma innarliigaluarutta, aamma una indianerit eqqillit oqaatigisartagai. Iliuutsit tamarmik utissapput. Qanorluunniit iliorivit uterumaarput. Pinngortitamut ajortulioruit. Ajortuliorfigineqarumaarputit. Ineqatinnut ajortulioruit. Ajortuliorfigineqarumaarputit. Aamma Biibilimi taanna allassimavoq, upperisaq assigiiaartaramik. Akiniut uanga pigaara. Tassa illit akiniaasanngilatit. Uanga akiniaajumaarpunga. Tassa taakku eqqartukkatit eqqarsaqqitsilerput ilinnut. Arlaat una eqqunngilaq, arlaat una eqqorpoq, taannalu taava malissavara. Upperisaq sunaluunniit inuit akornanni ajunngitsumik ineqatigiinnissamik siunertaqartarpoq. Taanna ajunngilaq. Aamma kristumiussat taamaapput, aamma muhammedaanerit taamaapput allarpassuillu. Kisianni inuit, inuuffiat pinngortitaq eqqaaneqanngitsoortarami. Tassami taanna nerisaqarfigalugulu anersaarterfigigipput. Taanna ataqqinngikkutsigu uagut akinnatsinni, inuit akinnatsinni qanorluunniit ajunngitsigisumik pigaluarutta. Avatangiiserput soqutiginngikkutsigu aamma ajutoorartilissuup pinngitsoornani. Taama ukiuni makkunani malinneqaaq. Uumasarparujussuuneq nungunneqarput. Ozonlagiarput toorparput. Tassa tamakkua makkua lutherikkormiut katuullit piliarivaat. Oqarpunga upperisaq inuunermi sumut tamanut sunniuteqartorujussuusartoq. Taavalu taanna inuunerminni malinniarsimagunikkit iliusaallu avatangiisinut taama kinguneqarpata. Taava malittaat pissutaasimassaaq. Malinniagaat. Immaqa imminut ajunngikkaluarpoq. Kisianni oqarpunga, pinngortitaq salliutinnginnamik. Imminnik pinngortitamit salliutikkamik. Eqqarsartaaseq taanna, inuit ataasiakkaaginnaanni kisianni naalagaaffiit kristumiussuarmik tunngaveqarluni ingersut. Eqqarsartaasigilersimagunikkit, taava pinngitsoornatik Avatangiisinut taama sunniuteqassapput. Soorlu makkua ila sapaatip tamaasa naalagiartartut. Tamakkua aamma soorlu nunamik ilaqarput sianiinnilluartorujussuarnik asoorterinersaartunut. Tamakkumi? Tamanna ileqqussaanaavoq. Qanorluunniit upperisaqaraluaruni tamanna ileqqissaanaavoq. Kisianni eqqarsartaaseq tunngaviusoq tassa upperisaq taanna. Pinngortitamik naalagaaffinnissamik imaqarallartillugu. Eqqarsartaaseq pinngortitamik naalagaasorineq allanngornavianngilaq. Lutherikkut evangeliusiortut naaggaartut aamma taaneqartut. Taakkulu uagut nunatsinni ilaasortaaffigaavut. Ilaasortaaffigaavut. Oqaatigilaaruk, sooq taanna qinersimanerlugu suliffigissallugu. Uanga. Tassami imaasimasinnaavoq uanga ajoqimi ataataqarama, ataatagami toqorarpoq. Tassuunaqquullungalu aamma soqutigilersimavara upperisarsiorneq kristumiutut inuunermi taamatut upperisarsiornerup ingerlanera. Aammalu soorunami perorsarneqarneq tassuunakkut aamma sunniutinngitsoorsimanngilaq. Muamaakkut ullut tamaasa ullormut arlaleriarlutik aalajangersimasuusutik sammiveqarlutik qinusaqattaartarput inupparparujussuullutik. Soorlu ilagiit Lutherikkut evangeliusiortut qanoq iliortarpat ullup ingerlanerani? Ullup ingerlanerani soorlu upperisarsiornerput imatut saqqummilaartorsuarmik ingerlanngilaq, ingerlanneq ajorparput. Inuup nammineq kinaassutini tunngavigalugu ingerlalarisarpaa. Aamma imatorsuaq akulerunniarneq ajorpugut imatullu ingerlaaseqassuusi. Inuup nammineq kristumiutut inuunermini upperisarsiornermini ingerlaatsinni ingerlaaserisussaavaa. Pinngitsaaliineqanngilaq, ukua muamaakkut taatsiarpatit. Qanoq malittarisassaqartigisut, ullormut qasseriarujussuarlutik qinusarlutik taamatullu aamma sakkortoorujussuarmik ingerlariaaseqarlutik pinngitsaaliinertut, nipajaarnertut upperisarsiornermi pineqartut sakkortoorujussuarmik. Taamatut uagut iliunngilagut uagut ilagiinni Lutherikkuussuni evangeliusiortuni. Nalunaarutip nuannersup tipaatsunnartup nipaa tutsiunnera sapaatini siaruartertussaavarput. Taavalu aamma ullorsiornerni taamatut apersortittoqartillugu, katittoqartillugu, ilisisoqartillugu, tamakku tamarmik tamatumik nalunaarummi tunuliaqutaqarput nalunaarup nuannersuup evangeliu. Taamaattumik oqarpugut ilagiit Lutherikkuusut evangeliusiortut. Nalunaarut nuannersoq tipaatsunnartoq taanna tunngavigalugu ingerlaaseqaratta.